Nah, nggak usah pakai yang aneh-aneh lagi. Kalau anak lagi gatel-gatel ataupun anak kurang enak badan ya, ini pakai Tresno Joyo. Ini aduh bener-bener dari rasa aromanya pun eh, enak ya. Nggak buat sumpek, nggak buat hidung berasa panas gitu. Ini pun di sini fungsinya untuk membantu menghangatkan tubuh sekaligus menegakkan hidung tersumbat akibat gejala pilek dan batuk pada anak nih. Jadi dioleskan di sini bagian sela-sela leher ya, pada bagian leher, pada bagian hidung, ataupun bisa digunakan ketika anak gatal-gatal ya. Ini pun bisa, anak pegel-pegel pun bisa digunakan ya. Tinggal dioles pada punggungnya dioles, perutnya dioles, kalau kembung pakai ini juga nggak masalah. Ini pun aku coba ya di anak dan ketagihan malahan